Pnawn da, cyfeillion, a croeso cynnes I chi I cyfarfod yma yn y Eisteddfod wedi cael ei trefnu gan Bwyllgor Diwylliant Cyfathrebu ar Iaith Cymraeg y Senedd. Da ni yma I trafod beth mae'r effaith Covid-19 wedi bod ar y celfyddydau yng Nghymru a fel dyn ni'n gweld y dyfodol yn datblygu yn y sector holl pwysig yma. Bydd y gyfarfod wrth gwrs yn cael ei cynnal yn y Gymraeg, ond mae yna ffordd o cael cyfieithu ar Zoom I pobl sydd yn gwrando. Mae yna bwtwn bach lawr ar gwaelod y sgrin a bydd cyfieithu i'r Saesneg ar gael os ydych chi eisiau. Diolch yn fawr iawn I chi I gyd am ymuno â ni. Mae gyda ni panel gwych. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am roi ac amser I bod gyda ni pnawn yma. A na I gofyn a ddechrau cyfarfod I chi cyflwyno'ch hunan yn dechrau gyda Mali. Malian Rees ydw I a dwi'n actores yn y teledu a theatr ac hefyd yn ysgrifennu. Diolch yn fawr, croeso Mali. Arwel. Arwel Gruffydd ydw I, cyfarwyddwr artistig Theatr Genedlaethol Cymru. Wrth gwrs ni yw'r Theatr Genedlaethol Iaith Gymraeg, a da ni'n creu digwyddiadau byw fel arfer ar gyfer cynulleidfaoedd ledled Cymru. Ac wrth gwrs yn y cyfnod yma, fel allwn ni sôn yn chydig bach mwy amdano fo allan nes ymlaen, da ni wedi bod yn creu digwyddiadau digidol, ond yn edrych ymlaen I fod yn fyw unwaith eto. Diolch yn fawr. Meilir. Haia, Mei Gwynedd sy'n yma. Dwi'n gerddor Cymraeg sydd byw yn Gaerdydd. Dwi'n rhedeg stiwdio a label Chical yma, so dwi'n gweithio efo lot o fandiau gwahanol. Ac hefyd dwi'n rhedeg lot o prosiectau felly yn y cymuned a mewn ysgolion. Diolch yn fawr a Guto. Haia, Guto Brychan dwi, prif weithredwr clwbiwr bach yn Gaerdydd. Dwi'n hefyd rhan o'r tîm sy'n trefnu gwyl sŵn yn Gaerdydd yn mis Hydref fel arfer. A dwi'n cydlynu maes B ar ran y Steddfod Genedlaethol hefyd. Diolch yn fawr iawn eto I chi gyd yn ymuno â ni. A nawn ni dechrau trwy trafod sut mae 4 mis diwethaf wedi bod I chi yn y gwahanol meysydd yn y byd celfyddydau yng Nghymru. A beth yw sefyllfa presennol? Faint o gweithgareddwch ydych chi wedi gallu wneud na I ail dechrau? Oedd Arwel yn sôn am wneud pethau ar-line er enghraifft. A na I dechrau gyda tîm Mali os mae hwnna'n iawn. So sut mae wedi effeithio ar eich gwaith chi? Wel, mae wedi bod yn ychydig o misoedd pryderus iawn, fi'n credu bawb. O'n i'n nghanol ymarfer sioe pen gathon ni'r cyhoeddiad bod theatrau ac felly'n cau. Ond fi'n teimlo'n lwcus mai fi yw'r un sydd wedi gallu cael grant hunan gyflogedig. Mae sawl actor heb gallu cael y grant achos bod llai na 80% o'i gwaith nhw yn hunan gyflogedig. Ac hefyd yn aml mae actorion gyda swyddi hyblyg sydd ddim yn cynnig y furlough chwaith. Felly mae'r celfyddydau gyda'r peryg o golli lot o actorion o chymod cefndiroedd difreintedig. Ac felly mae hwnna'n rhywbeth really gwael fi'n credu achos fi'n meddwl hwnna sydd yn cyfoethu really y byd theatr a byd celfyddydau yng Nghymru. Diolch Mali. Arwel, beth amdano chi a'r Theatr Cenedlaethol? Yn debyg I Mali, ryw radda, oedden ni ar ganol cynhyrchiad, oedden ni wedi agor, yn wahanol I sioe Mali, oedden ni wedi chwarae I du llawn yn y Sherman, bedair noson yn ôl yn ystod yr wythnos, ond pan ddoth popeth I ben efo sioe newydd yr enw Tylwyth. Oedden ni ar fin mynd ar daith, ledled Cymru efo'r sioe honno, ond wrth gwrs fe o'r rhaid gorfod canslo'r daith, ac mae pob gweithgaredd theatr byw oedd gynnon ni yn yr arfaith ar gyfer gweddill y flwyddyn hefyd wedi gorfod dod I stop. Ond da ni wedi gallu parhau I greu cynnyrch ar blatfforma digidol drwy gydweithio efo'r BBC, efo National Theatre Wales, yr Eisteddfod a yr Urdd a sefydliadau eraill hefyd. Beth sy'n bwysig I ni ydy bod ni'n cynnal diddordeb cynulleidfa yn gwaith ni ac mewn gweithgaredd theatr o ryw fath yn ystod y cyfnod llwm yma, a bod ni hefyd yn gallu cynnig cyflogaeth i'r holl weithwyr llawrydd yna sydd wrth gwrs yn gwbl ddibynnol ar sefydliadau fel y Theatr Genedlaethol ar gyfer I bywoliaeth, pobl fel Mali, ac mae
Mae dros 70% o weithlu maes y theatr yn weithwyr llawrydd, sydd yn nifer syfrdanol, wrth gwrs. Mi ydyn ni'n cyflogi 12 o bobl fel arfer ar gytundebau parhaol, ond yn ystod blwyddyn arferol, da ni hefyd yn cyflogi bobl ar 300 o gytundebau llawrydd. Felly, yn amlwg, pan da ni mewn cynhyrchiad, pan da ni'n paratoi ac yn cyflwyno gwaith ac yn teithio ac yn y blaen, mae'n gweithlu ni yn amlwg yn tyfu yn sylweddol iawn. A dyna'r math o'r waith, wrth gwrs, sydd wedi diflannu dros nos. Wrth gwrs. Nai, beth amdano chi? Fel mae'r cwpl o misoedd diwethaf wedi bod gyda chi, a ydych chi wedi gallu perfformio o gwbl? Wel, na, ddod bod dim i stop yn mis Mawrth, felly dwi yn gerddor llawrydd hefyd, felly, a dwi wedi bod ers 15 mlynedd sy'n ei feddwl, felly dwi wedi arfer wneud lot o pethau gwahanol, felly fel o'n i sôn, prosiectau gwahanol, rhedeg y label, sgynny fi rhedeg y studio hefyd yn Gaerdydd. Felly o'n i ar ganol recordio band yn nhw Mell, i ail album nhw yn mis Mawrth, a wedyn ddodd hynna i'w chanol i. Felly, da ni wedi gorfod stopio fanna, a heddiw yma di'r diwrnod gyntaf ers yr holl fisoedd yna fi gael un person yn ôl yn y studio. Felly, mae hwnna'n rhyw fath o, chi fod, ola ar ddiwedd y twnnel. Ond, na, mae yna lot o beth eraill. Oedd yn y pipeline gyda fi, a oedd hynna i gyd wedi cael ddodd hynna i gyd i stop hefyd. Felly, dyna y pryder mwyaf sgynny fi fatha rhywun llawrydd, ydy dwi'n dibynnu lot ar momentum, chi fod? Felly unwaith mae'r momentum yn disgyn, dyna beth di'n prif pryder i pryd gobeithio pryd y pethau'n dod yn ôl i normal. A beth amdano chi, Guto? Dim gigs yn clwb fel bach yn diweddar? Do, ar un toll, da ni wedi bod ar gau ers ganol mis Mawrth. Problem pennau iddyn ni ydy, da ni ddim yn derbyn yn cymnawdd i gynnal y busnes. Mae'r incwm ni'n dod o gwerthu'n tocynnau, gwerthu'n bar, ac o gynlyniad, da ni ddim wedi bod efo unrhyw incwm am bron i 5 mis nawr. Da ni wedi cael cefnogaeth gan cynlluniau gwahanol, ond mae e wedi wneud yn anodd wedyn i barhau i ddarparu unrhyw gynnyrch creadigol dros y cyfnod. Mae'r rhan fwyaf yn staff ni wedi bod ar ffurlo, dim ond tîm bach iawn sydd wedi ar ôl ar hyn o bryd, a'n rhannol i edrych ar ôl o'r rhaglen o weithgareddau. Dyn ni'n gobeithio bydd yn dod nôl unwaith mae'n bosib i ni wneud hynny. Ond mi ydyn ni wedi bod yn rhoi cyfleoedd i artistiaid i wneud sesiwn, Sunday sessions, dyn ni'n gael bore dydd Sul, dyn ni'n cael artist lleol gwahanol i fod yn gwneud sesiwn iddyn ni. A mae hwnna wedi bod yn gyfle da, le ei gynnig rhywbeth yn ystod y cyfnod yma. Ond yr her o weld lle mae hyn i gyd yn mynd ydy'r broblem penna sy'n gwynebu ni ar hyn o bryd. Da ni'n anffodus, mae'r gweithgaredd da ni yn gwneud yn clwb fatha'r pegwn pella o ymbellau cymdeithasol fedri di ddychmygu. Da ni'n debygol felly o fod y llefydd ola i agor, a does am golau ar hyn o bryd o ran unrhyw arwydd o pryd fedrith yna fod. Y pryd fedrith yna fod mewn ffordd sydd yn ariannol hyfyw i ni fedru wneud. Does am pwynt i ni agor fyny os ys ni'n gallu gadael 30 o 40 o bobl i fewn i'r adeilad. Byddwn ni'n mynd yn best yn fuan iawn efo hynny. Mae rhaid ni fod yn gallu agor yn agos i'n capacity cyn Covid, a yn teimlad ydy ar hyn o bryd mae hwnna'n dal i fod yn bell i ffwrdd. Mae beth ydych chi gyd yn gweud yn adlewyrchu'r tystiolaeth ni wedi cael ar y Bwyllgor. Wrth gwrs mae Llywodraeth Cymru a Llywodraeth San Steffan wedi cymryd rai camau i trio cefnogi pobl sy'n gweithio yn y maes a'r cwmnioedd. Fydd ddiddordeb i fi cael eich barn chi ar y cefnogaeth sydd wedi bod ar gael hyd yn hyn, a hefyd cynllawiau sydd wedi dod o Llywodraeth Cymru i chi yn y maes. A hefyd, wrth gwrs, cyfle i chi gweud wrth Llywodraeth Cymru, maen nhw wedi gweud bod yna 53 miliwn o bunnoedd i wario i cynnal y celfyddydau, a cyfle i chi gweud wrthon ni beth chi'n meddwl a beth dyle'r arian na cael ei wario. A'n dechrau gyda chi, Arwel, os gallai.
Ie, does na neb yma wrth gwrs ar y panel heddiw yma sydd yn cynrychioli canolfanna theatr fel y cyfrifion. Maen nhw yn amlwg mewn lle tebyg iawn i clwb Ifor Bach wrth gwrs, lle mae y canolfanna yn wahanol i gwmnïau cynhyrchu theatr fel Theatr Genedlaethol. Maen nhw'n ddibynnol iawn ar yr incwm sydd yn dod i mewn drwy fasnachu. Hynny ydi drwy werthu tocynnau, drwy werthu efennia a peintio cwrw ac yn y blaen hefyd yn yr egwyl. Felly mae'r math yna o incwm yn amlwg wedi diflannu dros nos. Ac felly mae'r sefydliadau rheini mewn sefyllfa ariannol dyrys iawn ar ymyl y dibyn rhai ohonyn nhw. Ac da ni wedi gweld nifer o sefydliadau yn bygwth diswyddiadau wrth gwrs, a nifer o staff ar hyn o bryd yn mynd drwy broses o gael ei diswyddo sydd yn anffodus iawn. Felly un o'r pethau sydd angen digwydd efo 53 miliwn o bunna yna ydy cyrraedd y front line yn gyflym iawn oherwydd mae'r swyddi yma yn diflannu rwan, heddiw, fel da ni'n siarad, mae yna bobl yn colli eu gwaith. Ac felly mae'n amlwg bod yr sefydliadau rheini sydd yn yr sefyllfa honno yn amlwg eisiau cymorth brys. Y broblem yw, wrth gwrs, bod ni'n colli môr o brofiad ac o sgiliau o'r diwydiant, profiad a sgiliau sydd wedi cael ei adeiladu dros nifer fawr o flynyddoedd. Mae'r rheini ar fin diflannu, mae'n berygl o'r rheini diflannu o'r sector dros nos, ac mi fydd adfer y sefyllfa honno, neu dod yn ôl i ryw fath o sefyllfa normal, y tu hwnt i Covid, gymaint o hynny'n anoddach wrth gwrs, os di'r sgiliau yna wedi cael ei colli, a da ni wedyn yn ôl i sefyllfa, lle da ni'n gorfod ail-adeiladu y sylfaen yna o sgiliau a phrofiad o scratch fel petai. Felly, fel gydag unrhyw beth, mae cynnal diwydiant neu cynnal gweithgaredd yn llawer iawn rhatach nag ail-danio rhywbeth ar ôl i'r tân yna ddiffodd. Mae codi o ddim byd, wrth gwrs, gymaint hynny yn ddrytach ar ddiwedd y dydd. Felly, brys yn un peth, a hefyd bod yr arian yn cyrraedd yn eang. Mae Llywodraeth Cymru wedi dweud bod yna arian yn mynd i fod ar gael, a Cyngor Celfyddydau wedi atgyfnerthu hynny. I ddweud bod yna arian ar gael i'r sector llawrydd yna, da ni wedi bod yn sôn amdano. Eto, mae'n amlwg bod angen i hwnnw hefyd gyrraedd gyn gyntedd a bo modd. Dwi'n gwybod bod angen gosod i fyny gweithdrefnau mwyn dosrannu unrhyw fath ar arian cyhoeddus, ond mae angen gwneud hynny'n deg, a di rwy'n yn amlwg ddim yn gallu taflu arian o gwmpas drwsyd. Ond mae angen i'r gweithdrefnau yna fod yn hyblyg ac yn hylaw, fel bod yr arian yn gallu cyrraedd y bobl sydd mewn angen cyn bod nhw yn mynd yn feithdalwyr, naill ai fel sefydliadau neu fel unigolion, a bod ni'n colli'r sgiliau yna eto o ran y gweithlu llawrydd. Felly dyna'r ddau brif beth fyswn i'n ei ddweud. A'r beth arall sydd angen i gofio wrth gwrs, pan da ni'n dod ar gyfer setliad ariannol ar gyfer y flwyddyn ariannol nesaf, does na ddim pwynt wrth gwrs cynnal diwydiant yn y byr dymor os nag ydy'r gynhaliaeth a'r nawdd cyhoeddus yna ar gael i'r hir dymor hefyd. Neu mae hwnna'n arian sydd yn cael ei wasraffu wrth gwrs. Felly y pryder ydy bod mewn sefyllfa o gynni ariannol, bod pwrs y wlad wrth gwrs yn crebachu, ond bydden ni'n pwyso'n drwm ar y Llywodraeth i beidio meddwl bod y 53 miliwn yma sydd ar gael ar hyn o bryd i ymateb i sefyllfa adfydus presennol, ddim yn rhywbeth sydd yn mynd i gael ei ddefnyddio fel rhyw fath o arf bargeinio i ddweud, wel, da chi wedi cael 53 miliwn, pidwch â disgwyl bod chi'n cael mwy. Felly, mae yna berygl yn fanna, ac mae hwnna'n rhywbeth sydd yn ymrhyderu i a bobl eraill yn y sector ar gyfer yr hir dymor. Rhywbeth i ni ar y Bwyllgor yn y Senedd, wrth gwrs, i graffu'r Llywodraeth arno fe. Guto, o'ch chi wedi sôn bod chi wedi bod yn defnyddio y cynllun ffurlo i raddau, ond wrth gwrs mae arian hwnnw yn dod i ben yn gyfan gwbl yn mis Hydref, a mae yna disgwyl cyfraniad oddi wrth y cyflogwyr o hyn ymlaen yn does. Sut mae ffurlo wedi gweithio i chi, a ydy hynny'n mynd i caniatáu i chi cadw y staff yma, neu wyt ti'n tebyg fel oedd Arwel yn cyfeirio bod buddsoddiad wedi bod, ond os nag ydy'r arian yn dod mewn, gall y buddsoddiad yna o ran y Llywodraeth bod yn gwastraff os mae pobl yn benni lan yn colli swyddi beth bynnag. Y broblem dyn ni'n gwynebu, dwi'n meddwl, ydy
does da ddim syniad o fyny ar hyn o bryd pa mor hir mae rhaid i ni wneud yr arian sydd efo ni i bara, a dyna'r sialens mwyaf sy'n yn gwynebu ni, dwi'n meddwl, fath y sector. Da ni wedi bod yn ffodus iawn fan hyn, so mae'n gael arian gen y cynllun ffurlo, mae Cymru Creadigol hefyd, gyfni arian gen nhw'n fuan iawn mewn i'r cyfnod cloi, wedi gwneud cais efo Cyngor Celfyddydau hefyd, ond taswn ni'n gwybod bod ni'n mynd i fod yn ôl mewn sefyllfa i fod yn gweithredu ar rhywbeth tebyg i normal erbyn Gwanwyn flwyddyn nesaf, hyd yn oed haf flwyddyn nesaf, bys y modd cynllunio, ond yr dilema sy'n gwynebu'r sector ydy, da ni'n trial wneud yr arian yma bara mor hir a phosib mewn i'r dyfodol a da ni'n gallu, achos ar hyn o bryd, dys gennym ni ddim syniad o pryd allan ni ddod nôl i weithredu a masnachu mewn unrhyw beth tebyg i'r lefel oedd ni'n gwneud cyn y cloi. A oherwydd hynny, da ni'n gorfod mynd trwy broses diswyddiadau hefyd. Mae'r sialens o gadw'r staff, sef mae gennym ni 8 o staff llawn amser, gadw nhw gyd ar y cyflog ar ôl i ffurlo dod ben, yn mynd i olegu bod yr arian sydd efo ni wrth gefn yn mynd i ddiflannu ar arfa tipping cyflymach ac yn mynd i gael effaith ar pa mor hir mewn y dyfodol da ni'n gallu parhau i aros mewn hibernation. So mae'r cwestiwn yna pryd a sut fedrwn ni ailagor fath y sector yn un sy'n pwyso'n drwm ar yr holl elfen o'r nawdd a'r arian sydd yn dod i fewn, achos da ni jyst ddim yn gwybod pa mor hir da ni angen i wneud popeth i bara, a mae'n anodd iawn cynllunio o gynlyniad i hynny. Wrth gwrs, mae'n anodd i'r llywodraeth fyddwn ni'n tybio, achos dyn ni ddim yn gwybod fel beth sy'n mynd i digwydd gyda lledaenu y virus. Ond yn Lloegr mae gyda nhw fwy o amserlen, mae'r sector yn mwy o amserlen gan y llywodraeth, a bydde fel helpu chi gyda cael rhyw fath o amserlen gliriach. Chi'n gwybod ble i ti ar y traffic light system, a ti'n rhaid ar y coch, ond bydde fel help cael rhyw syniad o pryd i chi'n tebyg o agor wrth disgwyl wrth gwrs os mae virus yn dechrau lledaenu eto gall y dyddiad na'n newid. Dyna'r broblem, dwi'n deall yn iawn pan bod yn anodd iawn i roed unrhyw fath o ddyddiad o lle fedrwn ni agor ar hyn o bryd. Un peth fysa'n ddefnyddiol wedi cael syniad o ddyddiad cyn y dyddiad lle dyn ni bendant ddim yn mynd i fod yn agor cyn y pwynt yna. I ni gael syniad, ydyn ni'n edrych i goffod parhau fel hyn tan haf flwyddyn nesaf, a dyna'r disgwyliadau ar hyn o bryd. Neu os na deimlo bod Gwanwyn yn mynd i ddod ar rhywfaint y newid. Yr ansicrwydd yna sydd yn peri Gofid, o gynnydd mae'r ffaith bod yr arian, yr 53 miliwn mae wedi cael ei goeddi, mae hwnna'n mynd i fod yn gysur mawr i'r sector i alluogi busnesau a mudiadau i wybod, wel, da ni'n gallu para hyd a hyn mewn y dyfodol nawr yn y gobeith bod yna newid yn mynd i fod i sefyllfa. Ond yn anffodus ar draws y sector, yn enwedig y sefydliadau, da ni'n sôn am sefydliadau sy'n goffa gweithredu ar 70%, 80% o'i capacity i fedru fod yn ariannol hyfyw, a dan yr amgylchiadau presennol, dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn bosib. Hyd yn oed petai unwaith mae canllawiau i ailagor yn dod ar gyfer digwyddiadau celfyddydol dan os yw'r mesuriadau yn bellai cymdeithasol yn rhan o'n ni, bod yn 2 metr, bod yn 1 metr, mae'n mynd i fod yn parhau i fod yn ariannol anhyfyw i ni fedru gweithredu. A broblem ydy, dwi'n yn gwybod beth yw'r datrysiad ar hyn. Dwi'n meddwl bod y sector na'r llywodraeth yn gwybod beth yw'r datrysiad ar hyn o bryd, a dyna'r gwirionedd amdani, a dyna sy'n gwneud y sefyllfa mor achrydus o anodd i ffindio'r lwybr trwyddo i sicrhau bod y sectorau yma'n dod allan o'r ochr arall o'r crisis yma. Mae'n her yn does. Wyt ti wedi derbyn cefnogaeth gan llywodraeth eto hyd yn hyn yn eich gwaith chi? A oes gyda chi syniadau, mae chi moyn gweud wrth y llywodraeth sut dylai nhw arian y 53 miliwn o bunnoedd sydd gyda ni? Ie, wel, gan bod fi'n llawrydd ac wedi bod yn hynna ers blynyddoedd o'n, nes i gallu, o'n i'n llwyddiannus yn cael chydig bach o bres yn Ebrill, meddwl oedd hi. Felly nath hynna helpu am gyfnod byr felly, a oedd o'n neis. Da ni wedi cael help bach hefyd efo'r rhedeg y studio, achos os ys yna wedi digwydd, bysa gen i fi ddim dewis ond just cael lle lawr, cos fedra ni ddim rhedeg am 5 mis yn hollol wag felly. Ond wrth gwrs mae hynna yn
da chi'n bod pethau byr tymor ydyn nhw. Ac dwi'n meddwl bod yr amser wedi dod i goro, o ran cerddoriaeth, a dwi'n siarad fama dan het Chical, label Chical, sydd yn gweithio fo lot o fandia Cymraeg. Dwi'n meddwl bod yn allan amser i edrych ar strwythyr newydd yng Nghymru i gerddoriaeth Cymraeg, achos mae'n wir, mae cerddoriaeth Cymraeg, a mae jyst bandia a cerddorion yn cael ei gweld fatha sy'n cael y briwsion, a dwi'n gwybod pam fod hynna, ond mae wastad yn wir, lle, ti'n ac mae hwn jyst wedi bod yn crisis mawr i bawb. Yn amlwg, dydyn ni ddim yn gallu recordio neb ar hyn o bryd, felly ar ffordd y strwythyr mae pethau'n gweithio ni fel labeli ydy, mae'r pres 3-4 mis o flaen llaw, neu ar ôl, felly, so dyn ni wedi bod yn iawn erbyn nhw'n, ond dwi'n meddwl dros y misau nesaf fan diwedd yr haf, fyddwn ni'n gweld yr arian yn mynd i lawr yn sylweddol. Felly, hwnna, dwi'n gallu gweld rhag gweld bod i jyst yn mynd yn lot gwaith yn ni, felly, o wan tan mae hyn yn cael ei sortio allan. A dwi'n efo'r pres mae sydd wedi fewn, bys di'n rili yn meddwl sef o'n syniad da bod yna cerddorion a labeli mae'n gallu cael chdi bach o input ar sut mae hynna yn mynd i cael ei ddefnyddio, gan bod o mor bwysig i lot o bobl ifanc Cymraeg i glywed bandia yn canu Gymraeg, chi fod? Felly, a dyna wedi broblem sgynny ni, mae'r pres jyst yn mynd i lawr a lawr a lawr trwy'r amser. Sgynny ni'n rhaglenni ar esbydec, fel oedd gynny ni'n 90au, sgynny ni'n ar budget yna. Mae gyd i cael ei lechio ar-lein, o wedyn y broblem sgynny ni wan, ydy maen nhw'n lechio pethau ar-lein, a dos a ddim fath o royalties yn dod yna, dos a ddim fath o ganllawiad i cael ei sortio, mae hwnna i gyd yn yr awyr. Felly, da ni'n gallu gwneud pres allan o CDs, da ni'n gallu gwneud y gwerthiant yna, ond y waith byth, da ni'n gallu cael pres allan o'r royalties ar-lein y pethau. Felly hwnna, fel dwi'n dweud, mae angen edrych ar y strwythyr y peth i gyd, allan na, allan bod yn peth drwg, mae rhywbeth da yn dod allan o'r sefyllfa drwg. Dyna un peth, dyn ni'n clywed lot yn dyn ni am beth i adeiladu nôl yn well, build back better. Mali, wyt ti'n sôn yn gynt bod ti wedi llwyddo cael bach o cefnogaeth yr arian person hun yn cyflogedig, ond oedd lot o actorion eraill o'ch chi'n nabod ddim wedi llwyddo. So a byddwch chi'n gweud bod y cynllun na ddim wedi bod yn digon hyblyg? Fi'n meddwl i fi yn amlwg oedd wedi gweithio, ond fi'n gwybod bod sawl o ffrindiau fi sy'n actorion oedd e heb gweithio iddyn nhw, felly fi'n meddwl bod angen ail ystyried y cynllawiau, achos dyw bywyd actor fel arfer ddim yn meddwl gweithio 80% o'r amser fel actor, ac felly mae angen meddwl am yr effaith mae hwnna'n cael ar bobl a ailweid beth wedodd Meilir, mae fe yn teimlo tyma bach fel bod ni yn cael y brwsion fel pobl llawrydd a pobl yn y celfyddydau. A fi'n meddwl i deimlo fel bod cymorth da ni a bod pobl yn gwerthfawrogi beth mae'r celfyddydau yn neud. Fi'n meddwl bod na mynd i fod colled ddiwylliannol huge os dyn ni ddim yn cael y cefnogaeth a bydd hwnna dim ond yn cael ei weld pan mae pethau'n mynd nôl i normal. A bod dim y llefydd yma, dim y sioeau yma i gael i bobl mynd i wylio. A sut bydde ti yn wario 53 miliwn o bunnoedd te? Os wyt ti'n gallu eistedd yn siarad yn Christian Dafydd Ellis Thomas a gweud wrtho fe, gwranda goboi, dyna sut dyle ti'n neud e. Cefnogi gweithwyr llawrydd yn amlwg a gyda cynllun fwy hyblyg. Ie, a fi'n meddwl wrth rhoi arian i pethau fel theatrau, fel Arwel, wedyn maen nhw'n gallu cyflogi pobl llawrydd i wneud prosiectau digidol. Mae pobl creadigol yn hyblyg iawn. Dyn ni wastad yn meddwl am pethau newydd i wneud. Ac felly wrth cefnogi busnesau mwy, maen nhw hefyd yn gallu rhoi gwaith i'r pobl llawrydd yna hefyd. Diolch. Syniadau da iawn. Wi'n gobeithio bod Dafydd yn gwrando. Os nag yw e, na i sicrhau bod e'n clywed beth chi wedi wneud. Eisiau edrych at y dyfodol nawr tipyn bach, ac wrth gwrs fel oedd Guto yn sôn, mae'n anodd edrych at y dyfodol, achos mae cymaint o pethau mor
ansicr. Ond o'n i eisiau trafod gyda chi, fel ydych chi'n gweld y sector yn dechrau ail-agor, a oes yna cyfleon, o chi'n sôn mai falle bod yna cyfle i ni edrych a sut mae diwydiant cerddoriaeth Cymraeg yn cael ei cefnogi a oes yna ffordd o wneud pethau newydd. So, Guto, sut wyt ti yn gweld y dyfodol? Os oes yna pethau gallwch chi wneud yn gwahanol? Wrth gwrs, gyda lleoliad fel clwb i fod bach, fel ydych chi'n gweud, mae rhaid i chi bod mewn sefyllfa nid jyst i agor, ond i agor gyda digon o bobl i wneud arian yn does? Oes, a dyna'r sialens sy'n gwynebu ni a nifer o ganolfannau, nid yn unig cerddoriaeth, ond canolfannau celfyddydol, theatre. Mae yna lot o gostau mynd ynghlwm efo roi sioed ymlaen, bod bynnag bath o sioed, a mae angen sicrhau isafswm o ran cynulleidfa i wneud yna'n weithio'n ariannol i'r mediadau sydd yn trefnu'r digwyddiadau. O ran y sector gerddoriaeth, mae'n amlwg lot o digwyddiadau bod yn digwydd ar-lein yn ddigidol, ond ffindio ffordd o wneud arian o hynny ydy'r sialens mawr. Ar y lefel da ni'n gweithredu, mae hynna'n anodd iawn. Do'n ni'n sôn taw incwm tocynnau a gwerthiant bar oedd y prif incwm sy'n cynnal ni yn clwb. Mae'r gwerthiant bar yn elfen pwysig iawn o hynny ac yn wneud i lot o'r digwyddiadau dyn ni'n cynnal lle dyn ni allai ddim yn wneud digon ar y drws i gyfro'r cosau i wneud o weithio'n ariannol ni. Dyw wneud rhywbeth yn ddigidol ddim, dyw'r ail incwm yna ddim yn mynd i ddod i fewn. Mae yna broblemau hefyd o ran cwmnïau casglu, o ran wneud stwff ar-lein, bod taliadau PRS, felly mae'r gyfradd o roi cerddoriaeth ar gwefannau fatha Facebook, YouTube, a felly yn dipyn uwch nag yw i roi digwyddiad mlaen mewn canolfan cerddoriaeth byw. So mae yna gostau ynghlwm efo hynny. Ar hyn o bryd, mae yna rhaid i llwyddo wneud setiau cerddorol digidol i weithio'n ariannol, ond maen nhw ar lefel uchar diwydiant cerddoriaeth, nid ar y lefel grassroots da ni'n gweithredu. A dyna'r concern sydd gennau mewn ffordd ydy, os nag ni'n gallu ffindio ffordd o sicrhau bod artistiaid newydd y dyfodol yn cael cyfle i ddatblygu ac i berfformio a magu cynulleidfa, da ni'n mynd i weld y sector yn crybachu o ran nifer o'r artistiaid sydd eisiau gweithio perfformio ynddo, nifer o weithwyr llawrydd, ac mae yna lot ohonyn nhw yn y sector gerddoriaeth, bod nhw'n bobl sain, bobl goleio, bobl llwyfan. Mae'r pwll cyfan yn mynd i grybachu'r pwynt bod e'n mynd i fod yn anodd iawn i ail ddatblygu y maes i'r pwynt lle oedd o'n gynharach eleni. A mae hwnna'n arbennig o wir o fewn y sector Gymraeg, lle mae'n anodd iawn i wneud bywoliaeth allan o gerddoriaeth beth bynnag. A fel oedd Meilir yn dweud, mae'r holl sefyllfa yn just i roi morthwl arall ar ben hynny a wneud y sialens sy'n ymwynebyn i gymaint yn anoddach nag oedd e gynt. Mai, wyt ti'n sôn bod ti wedi dechrau cael un aelod o staff nôl i'r studio, yn amlwg dych chi'n edrych at y dyfodol a meddwl ynglyn â beth gallwch chi wneud. Sut mae'r dyfodol yn y tymor byr a falle tymor hirach yn edrych i chi? Wel, does gen i ddim staff, just fi fy'n hun sydd yna. Dwi'n rhedag efo mae partneriaeth. So mae yna ddau yn rhedag y studio, felly just, da chi bod, sgyn i'n fasio beth a staff yna. Felly, oedd o just yr amser, cyntaf, dwi'n meddwl, oedden ni'n gallu, mae'r studio digon mawr i gallu, i gadw pethau yn eitha saff, a diogel, felly. A oedd o just yn rhywbeth i godi calon, really, o'n i'n gweld bod yna band yn trio rhoi rhywbeth allan, ac o'n i just eisiau helpu nhw wneud fo safon chdi bach o well. Dwi'n meddwl bod yr ffordd mae pethau'n symud ymlaen, dwi'n meddwl fydd rhaid i ni gael fwy o content ar-lein. Dwi'n meddwl mae dyna lle mae hi'n sefyll i ni fel cerddorion a dych chi'n bod, oedd o'n braf gweld ar dechrau'r cyfnod clo yr bandiau yma a'r artistiaid yn gwneud pethau adra, a dyn nath hynna ddatblygu chdi bach ymhellach, a dyn nhw'n rhai pobl yn cael pres i wneud o, a wedyn mae pobl eisiau'r safon yna eto ac eto, so dwi'n meddwl bydd rhaid rhyw fath o arian ddod ymlaen i'r cerddorion a bandiau i gallu gwneud pethau o safon, i gallu gwerthu ar y lein. Dach chi'n bod, so mae hwnna'n lle newydd, lle dwi'n meddwl bod hyn yn fast tracio ni i gyrraedd y lle yna, ond eto, fel dwi'n dweud,
mae'r strwythyr, mae'r rhaid bod nhw'n cael edrych ar y strwythyr, a fel y Mali'n dweud, os ti'n angen y pres triclo lawr i'r llefydd iawn, a rhaid i'n neud yn siŵr bod hynna yn cyrraedd y grassroots. Os oes o'n pwynt jyst roed o'i un neu ddau person sy'n jyst yn dewis, newn ni roed o'i, mae o'n gorau ffendio ffordd naturiol, fel bod ni'n gallu ffynnu yn well yn y dyfodol. Mali, beth amdano chi? Fel ych chi'n gweld eich gyrfa chi fel actor wrth gwrs a dyfodol tymor byr a tymor hir i maes lle i chi'n gweithio? Mae fe'n amhosib gweud ar hyn o bryd. Mae mor yn sicr, sa'n rili gwybod beth i weid i'r cwestiwn yna yn gweud y gwir, ond fi yn meddwl bod ni'n pobl resilient, sa'n gwybod y gair Cymraeg, ac fi'n meddwl bod bydd angen y celfyddydau sydd fel arfer yn gweithio yn wleidyddol hefyd mwyn ysbrydoli pobl ar ôl i hyn gyd fod drosodd. Ie, mae rôl y celfyddydau yn gweud y hanes y cyfnod yma a helpu pobl delio â'r profiad, a rhywbeth sydd wedi dod yn gryf iawn ato ni fel pwyllgor, bod e ddim jyst yn cwestiwn masnachol, mae fe'n heb bod yn rhy romantis, mae fe'n enaid y genedl sut dyn ni'n cyfathrebu gyda'n gilydd ynglyn â beth dyn ni gyd wedi byw trwyddo fe. Arwel, beth amdano chi, dyfodol tymor byr, tymor hir, beth ydych chi fel Theatr Cenedlaethol wedi bod yn trafod? Chi'n sôn am bod chi'n barod wedi bod yn gwneud gwaith digol, ond eto, fel mae pawb arall wedi gweud, mae'n anodd wneud yr arian allan o hyn, yn does? Ydy mae o, ond wrth i ni symud ymlaen, dwi'n meddwl, fel oedd Guto'n sôn, mae'n mynd i gymryd amser i ganolfanna ac i ddigwyddiadau byw ddod yn fasnachol gynaladwy. Ac mae'n mynd i gymryd blwyddyn neu 2 neu 2 o leia, byddwn ni'n dweud, i ddod yn ôl i ble oedden ni pan drawodd y tsunami yma, y sector. Ac mae'r sector gelfyddydol yn rhywbeth sydd wedi esblygu dros nifer fawr o genedlaethau yn gam wrth gam yn raddol bach. A da ni wedi cael yn taro efo rhywbeth rwan sydd ddim wedi digwydd erioed o blaen yn yn hanes ni. Ac da ni'n mynd i orfod dod ohono fo gam wrth gam. Dyda ni ddim yn mynd yn ôl i normalrwydd y mis Ebrill, waeth ni heb a twyllio'n hunan yn hynny o beth. Felly mae angen bod y Llywodraeth yn realistig ynglyn â hwnna ac yn realistig ynglyn â'r nawdd fydd i angen ar y sector i adeiladu dipyn wrth dipyn wrth i ni symud yn yn blaenau. Ond da ni ddim yn gofyn am arian am ddim byd. Hynny ydi, mae'r celfyddydau isio bod yn rhan, fel oeddech chi'n dweud, Helen, o'r dasg yma o ail-adeiladu, yn yr ymgyrch yma i adfer y sefyllfa. Mae Deddf Llesiant Cenedlaethau'r Dyfodol yn sôn am le'r celfyddydau ar draws holl weithgaredd cymdeithasol. Ac mae yna le i'r Llywodraeth hefyd weld bod y celfyddydau yn rhywbeth, nid yn rhywbeth sydd yn nice to have, os liciwch chi, neu'n gyfrwng adloniant pyr pan da ni wedi fforddio fo neu pan bod gennym ni'r amser. Ond bod ni'n gweld y celfyddydau fel arf i symud cymdeithas yn ei blaen, i wella cymdeithas, i gyfrannu yn sylweddol at les pobl, a bod yna le i'r celfyddydau weithio efo sectorau eraill ar draws holl bortffolio'r Llywodraeth, pan mae'n dod at adfywiad economaidd, iechyd, gofal cymdeithasol, addysg, ac yn y blaen. A hefyd wrth gwrs, yn amlwg mewn cyd-destun yr agenda rhyngwladol, o ran codi profil Cymru ac yn y blaen, a hefyd o ran agenda'r Gymraeg. A fel oedd Meilir yn sôn, mae'r bwrlwm sydd yn dod o ddigwyddiadau cerddorol a theatr byw, mae hwnna'n cael effaith anferth ar yr iaith. A da ni wedi cymryd hwnna'n ganiataol chydig bach dros y blynyddoedd. Ond mae'r sector gelfyddydol o ran theatr a cerddoriaeth yn arbennig o ran creu digwyddiadau, lle mae cannoedd o bobl yn ymgynnull mewn un lle i greu bwrlwm, fel sy'n digwydd ar faes yr Eisteddfod, ond mae theatr a cerddoriaeth wrth gwrs yn gwneud hyn bob wythnos o'r flwyddyn, a nid jyst un wythnos o'r flwyddyn. Ond mae'r bwrlwm gweithgaredd yna yn elfen hanfodol o gynnal yr iaith,
mwyn dod â bobl at yr iaith, cadw bobl yn yr iaith, ac i wneud y diwylliant iaith Gymraeg yn rhywbeth byrlymus, bywiog, cynhyrfus, cyfoes, sydd yn atyniadol i bobl, sydd yn atyniadol i siaradwyr Cymraeg heddiw ac i siaradwyr Cymraeg y dyfodol. A mae hwnna hefyd wedi cael ei danbrisio yn y gorffennol. Mae hynny'n bendant yn wir, o'n profiad personol allwch chi gweud bod fy mod i'n siarad Cymraeg diolch i Geraint Jarman, achos oedd y cerddoriaeth Cymraeg yn cool iawn diwedd y 70au, a oedd rwy'n di-Gymraeg fel fi moyn bod yn rhan ohono fe. Ond ni wedi cyfeirio at agwedd llywodraeth tuag atoch chi fel maes. A oedd mai, a nhw'n credu oedd Mali yn cytuno yn sôn fel bod chi'n teimlo weithiau bod chi'n cael brwsion. Dwi ddim yn gwybod, a dwi'n eisiau rhoi neb ar y spot, ond ydych chi'n meddwl bod yw teimladau chi ynglyn â agwedd Llywodraeth Cymru tuag at y maes celfyddydol? So, ydyn nhw'n deall rai o pethau o'ch chi'n gweud ynglyn â pwysigrwydd cymdeithasol y celfyddydau, pwysigrwydd y celfyddydau yn y termau eang, at y iaith Cymraeg a bywyd ni fel cenedl. Mae, ti oedd yr un oedd yn defnyddio'r gair brwysion, a'n digon teg os gael weid. Wyt ti'n meddwl bod nhw'n deall, a oes yna pethau dylwn ni falle fel Bwyllgor yn y Senedd sydd yn graffu ar gweinidogion, a oes yna pethau dylwn ni herio arnyn nhw ynglyn â ymateb i pwysigrwydd y celfyddydau? Wel, dwi eisiau wedi siarad amdan yngwaith i dan het, recordio GCAL a gweithio fo bandiau. So'r rhan arall o'n waith i dros y blynyddoedd ydy mynd i fewn i llefydd ysgolion a wneud gweithdai, i wneud caneuon Cymraeg yna, gweithio fatha gwyliau fel Tafwyl a Parti Ponti, mynd rownd ysgolion lleol, creu can Cymraeg yn yr ysgolion yma, sydd dim jyst yr ysgolion Cymraeg dosbarth canol da ni'n siarad yma yma, achos syniad ydy trio cyffwrdd bob math o bobl sydd o background gwahanol yng Nghymru, da chi'n bod. A mae hynna hefyd, dwi'n meddwl fydd hyn ar ochr arall yma yn rhywbeth i edrych arno fo dros y blynyddoedd nesaf yma ac ail ystyried sydd mae hyn i gyd yn gweithio. Achos pryd da chi'n mynd i fewn a wneud y gweithdai yma, mae o just yr hyder wedyn da chi'n gweld gyn y plant yma sy'n gallu sgwennu can a perfformio fo ar diwedd y diwrnod neu mewn gwyl. Mae'n just, dwi'n gallu gweld o ers blynyddoedd faint o les mae'n wneud i'r pobl ifanc. Mae faint o les mae'n wneud i nhw hunan, faint o les mae'n wneud i'r iaith Gymraeg hefyd. Bod nhw'n trio hybu pobl i ganu. Felly, byswn ni wrth y modd gallu gweld rhyw strwythyr gwell. A dwi'n meddwl bod yr strwythyr yna yn amlwg yn well mewn rhai sectorau cyfryddol eraill yng Nghymru, ond yn y byd cerddoriaeth, mae o jyst yn rhywbeth sy'n cael ei dynnu gyntaf trwy'r amser. A dwi'n siŵr os di pobl yn deall cweit faint o effaith mae pethau cerddoriaeth, faint o hyder mae o roed i'r bobl ifanc, faint o bwysig ydi o i ni. Felly, mae jyst yn siomi fi bob tro dwi'n gweld cerddoriaeth bethau'n cael ei tynnu. Os ydy rhywbeth heb pres, mae o'n cerddoriaeth fatha bod o jyst rhywbeth o hwyl neu rhywbeth hobi i'r plant bach drwg. A mae hynna'n gorau newid. Felly, dwi'n gwybod bod da chi'n gallu trio'n prosiectau trwy'r cyngor celfyddydau pethau, ond dim pawb sy'n llwyddiannus yn gwneud pethau hyn anyway. Dim pawb sy'n mor gystal yn sgwennu fforms pethau hyn i fewn. Felly, swn i'n licio gweld jyst strwythyr cerddorol gwell i'r dyfodol lle da ni'n gallu gweithio yn y cymunedau ag mewn ysgolion. Os ni'n licio sy'n dod draw i rei o'r gweithdai a gweld y gwahaniaeth mae'n wneud i'r plant a bobl ifanc. Na'n cymryd hwn fel invitation os gai mai, a byddwn ni'n dwlu dod unwaith ni'n gallu gweld y fath na gwaith, a dwi'n siŵr bydd aelodau eraill o Bwyllgor yn teimlo rhywun peth. Mali, o'n i'n gweld chi yn cytuno pan oedd Mai yn sôn am sut mae cymryd rhan yn digwyddiadau fel creu cerddoriaeth yn gallu acodi a hyder yn pobl ifanc a faint mor bwysig mae hyn. So, ti'n amlwg yn cytuno â hyn. Byddai ti'n gweud bod ti'n meddwl bod pobl sy'n gwneud y penderfyniadau yn deall faint mor bwysig
mor bwysig mae celfyddydau'n gallu bod i pobl yn enwedig pobl ifanc. Nac ydw. Fi'n meddwl, fel oedd Arwel yn gweud, mae pobl jyst yn cymryd yn ganiataol bod ni jyst mynd i fod na. A mae pobl yn switcho ma'n teli, a dyna beth mae pawb wedi bod yn neud yn ystod furlough nhw a pethau, grandau cerddoriaeth i cadw momentum, i cadw spirit nhw lan fel yn ystod amser yma. Ond yn fuan bydd hynna i gyd yn diflannu a wedyn beth sydd ar ôl hwnna. Sa'n meddwl bod pobl yn wir ystyried yr effaith mae'r celfyddydau yn cael ar bywydau pobl. A fy mywyd i, chymod, mae wedi bod mor bwysig i fi, ac wedyn mae hwnna hefyd yn bwydo mewn i bobl arall sydd falle ddim eisiau gweithio yn y celfyddydau, ond mae llawer o bobl yn gwylio nhw neu'n cymryd rhan, neu chymod, mae fe'n effeithio mewn gymaint o llefydd gwahanol, a fi'n teimlo bod e ddim yn cael ei werthfawrogi digon. Mae hwn yn neges sydd yn dod allan yn eitha clir. Beth wyt ti'n meddwl, Guto? Di Llywodraeth Cymru yn deall? Do they get it? Faint mor bwysig mae byd y celfyddydau i ni fel gwlad? Dwi'n Llywodraeth Cymru ar y cyfan wedi bod yn gefnogol iawn yn ystod hyn. Dwi'n lot o salad sydd wedi cael wedi perswadio Llywodraeth yn San Steffan i ddod â mwy o arian tuag at y peth. O'n i'n sôn yn gynharach y Cymru creadigol yn wnaethon nhw greu ffund ar gyfer canolfannau cyfarfod yn fuan iawn mewn i'r cyfnod cloi, gafon ni arian yn sydyn iawn gen nhw ar gyfer hynny. Ar gyfnod lle o'r mis Mawrth mewn i mis Ebrill, oedden ni'n colli bron i 100,000 o bunnau, so yr arian wnaethon ni dderbyn trwy Cymru Greadigol wedi bod yn ddefnyddiol iawn i fedru stabiliser cwch fel petai. Yn sôn am Cymru Greadigol, dim ond yn gynharach eleni gafodd y corff newydd yma i lawnsio sydd fod yn gweithio efo'r sector cerddoriaeth, ffilm, teledu a gemau a cyhoeddi. Yn anffodus iawn, fatha 2 fis i fewn i dechrau bywyd newydd, mae'r cyfnod cloi yn dod, a mae lot o'r arian oedd gen nhw mewn lle wedi mynd tuag at delio efo'r argyfwng yma. So mae'n galonogol bod yna gorff bellach sydd yn cynrychioli'n sector ni, does a ddim wedi bod am sawl blwyddyn, a bod yna rhywun da ni'n gallu mynd i siarad o fewn Llywodraeth efo'n problemau a i drafod opsiynau i ddatblygu tua'r dyfodol. Ond mae hyn arian sydd yna, a dyna lle mae'r salans yn dod. A mae'n mynd ôl i'r cwestiwn, mae 53 miliwn yn dod. Pa hyd mae'r arian yna i fod i gefnogi y mudiadau fewn sector? Ydy yr unig daliad sy'n mynd i ddod? Ydy am gyfnod penodol, dwi'n tan mis Mawrth, mis Ebrill flwyddyn nesaf? Ydy am cadw ni mewn i hwyr 2021? Mae'n bwydo nôl i'r cwestiwn yn dod, does gennym ni ddim syniad ar hyn o bryd pa mor hir mae hyn yn mynd i mynd ymlaen. So mae'n cael effaith iawn ar pa mor hir mae'r arian yna yn mynd i fod yna i gefnogi. Os taw dyma'r unig daliad sy'n mynd i ddod mewn, dwi ddim yn mynd i fod yn ddigon i achub y sector. Os yw ar gyfer y 5-6 mis nesaf, a bod yna tebygolrwydd o swm arall cyffelib yn dod yn dilyn hynna i gario ymlaen i gefnogi'r sector mewn yn ddyfnach mewn i 2021, yna mae yna siawns i mwy o'r mudiadau ddod allan o hyn na sydd allan edrych yn debygol ar hyn o bryd. Diolch. Just cyn i fi dod ar ôl mewn ar y pwynt yma, diolch i Emma Coulthard sydd wedi cysylltu ar y chat yn tynnu sylw ni at y ffaith bod Llywodraeth Cymru yn ymgynghori â strategaeth cenedlaethol am cerddoriaeth, National Music Strategy, o'n i ymwybodol o hyn, ond falle bydd yn rhywbeth gallwn ni gofyn fel Bwyllgor iddyn nhw, fel mae hynny'n datblygu, a cynnwys rai o syniadau tîm ynglyn â pwysigrwydd cerddoriaeth i'r iaith Cymraeg ac yn y blaen. Mae Emma hefyd yn tynnu sylw, a ni'n gyd yn ymwybodol iawn wrth gwrs am mae lot o arian i'r sector yn mynd o brosiect i brosiect, a mae hynny'n gwneud yn anodd i cadw'r sgiliau a anodd iawn i person wneud bywoliaeth iawn allan o gweithio yn y sector. Arwel, beth amdano chi? Ydych chi'n meddwl bod y sector yn cael gwrandawiad teg gan Llywodraeth Cymru os eisiau newid agwedd, neu ydyn ni yn mewn lle eitha iach? Na, mae eisiau newid agwedd, byddwn ni'n dweud. O'n i'n croesawu datganiad Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol heddiw yma, sydd yn sôn am sefydlu rhyw fath o
incwm gwaelodol, sylfaenol ar draws y sector. Mae hwnna'n rhywbeth y dylid i drafod. Mae o'n fan cychwyn ar y sgwrs yna yn sicr. Ond y peth arall hefyd oedd hi'n dwi'n sylw ato oedd bod na fodd i ni ddwyn mwy o berswad, os liciwch chi, ar yn gwleidyddion ni yn eu gwahanol adrana o'r ddeddf llesiant a'r dyletswydd sydd arnyn nhw i gyd yn eu gwahanol adrana i edrych ar y celfyddydau fel modd i gynnal wel, i helpu pawb o fewn i adrannau hunan. Mae yna berygl wrth gwrs i'r adrannau yma yn Llywodraeth Cymru weithredu fel silos, a dyma nghyllideb i. Dyma nghyllideb i wario ar ffactri yn fan ar fan, a dyma nghyllideb i wario ar ysgol yn fan ar fan, neu beth bynnag arall ydi o. Ond bod yna le i edrych ar y celfyddydau i weithio ar draws adranna'r Llywodraeth a gweld sut mae'r celfyddydau, beth yw rôl y celfyddydau yng ngwaith yn adran ni, yn ytrach na bod ni'n meddwl, nawn ni roi chydig bach o arian i adran Eluned Morgan a Dafydd Ellis Thomas, a wedyn gan nhw wneud efo hwnna fel fyna nhw. Hynny ydi, mae yna le i'r celfyddydau chwarae rôl allweddol y mywyd cymdeithasol Cymru drwy'r trwch. A dwi ddim yn meddwl bod gweinidogion wedi sylweddoli beth yw pŵer a grym y celfyddydau o fewn i sectorau unigol nhw hefyd. Ond y peth arall o'n i eisiau godi, yn dilyn i fyny o'r pwynt o ddema yn i'w wneud i ryw radda, mae yna risg yn wynebu'r celfyddydau, mae Mali wedi gwneud y pwynt rhaid ar y dechrau hefyd, mae yna risg arbennig yn achos y celfyddydau ar hyn o bryd, lle mae bobl difreintiedig yn cael eu heithrio hyd yn oed fwy. Hynny ydi, mae yn hen ddihareb wrth gwrs yn y celfyddydau, yr rheini sydd yn dod o gefndiroedd breintiedig sydd yn tueddu i lwyddo, achos does neb yn cael ei dalu am ddod i fyny fo'r syniad. Gewch chi'ch talu falle i ddatblygu syniad, does neb yn cael ei dalu am ddod i fyny fo'r syniad yn y man cyntaf. Does na ddim unrhyw fath a dydy hwnna ddim yn dod am ddim, hynny ydi mae rhywun yn gorfod gwneud gwaith am ddim fel arfer yn y celfyddydau cyn gallu cael unrhyw fath o incwm maes o law. A mae hwnna'n rhwystyr, a mae hwnna'n creu cylch dieflig. Mae bobl yn sôn am angen i'r celfyddydau fod yn berthnasol i bobl ar draws pob haen ar gymdeithas. Wel, nes bod gynna ni artistiaid sydd yn cynrychioli bob haen ar y gymdeithas yna mae'r cynnyrch yn mynd i adlewyrchu yr hyn sydd o ddiddordeb i rheini sydd mewn sefyllfa freintiedig i allu ymwneud â'r celfyddydau'n barod. Felly mae hwnna'n greisus sydd yn wynebu'r celfyddydau'n arbennig yn y cyfnod yma. A fel mae lot o bobl wedi dweud, dydy'r Covid ddim yn lefler. Dydy o ddim wedi taro pawb yn yr un ffordd. Mae eto yn taro pobl difreintiedig yn waeth na pobl sydd yn mwynhau braint yn barod. Mae pwynt ddiddorol iawn sydd yn dod â fi at y cwestiwn nesaf sydd bydd rhaid iddo bod yn cwestiwn olau ni. Mae 3 chwarter awr wedi diflannu yn barod. Ond mae yna pobl yn sôn am diffyn y celfyddydau, a mae yna berygl yn does o hynny o beth bod ni am cadw pethau fel oedden nhw. Ond wrth gwrs, oedd yna lot o issues tu fewn i'r sector, bydde pobl yn gweud bod dim digon o mynediad i pobl di a pobl o lliw, ond mae cwpl ohonoch chi wedi sôn am mynediad pobl difreintiedig a pwysigrwydd yna. Ydy Covid yn creu cyfle i ni i wneud pethau'n gwahanol, i edrych at beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol a gweud, well, actually, dyn ni ddim eisiau hynny para, dyn ni eisiau wneud pethau mewn ffyrdd gwahanol, ffyrdd newydd byddwn ni yn gobeithio ffyrdd mwy cynhwysol. Rhaid dechrau gyda tîmau ar y pwynt na. Fi'n meddwl, fi wedi bod yn sgyrsiau da sawl theatr dros Gymru, ynglyn â cynrychiolaeth a sut i newid, a dyn ni mewn lle mor arbennig gan bod pawb wedi angen cael seibiant, a mae pethau yma wedi bod ar agenda sawl theatr am amser hir, ond mae y Covid wedi manteisio tymed bach achos mae pobl wedi gallu ffocysu arno fe'n fwy. Ac felly, gobeithio pan mae pethau'n cael ei adeiladu, a os mae pobl dal yna'n gweithio yn y sectorau yma, bod pethau'n gallu newid ac am y gorau. Diolch. Guto, beth yw ti'n meddwl? Os yna pethau gallwn ni wneud yn gwahanol? Os yna, oedd Mali yn cyfeirio am seibiant, so amser falle i meddwl, nid just mwy o'r un peth? Yn bendant, mae yna'n le i sicrhau bod y cynrychiolaeth yn cael ei wella ar draws y sector.
da ni'n ffodus allan y maes da ni'n gweithio bod ni'n delio efo'r sector o'r gynulleidfa sydd allan ddim yn mynd i'r un graddau o ran oedran, felly ddim yn mynd i'r un graddau i theatre, felly ac yn aml allan mynd i gigs y pethau. Ydy'r gateway cyntaf mae lot o bobl yn cael mewn i'r byd celfyddydol ac allan o hynny wedyn yn datblygu rhywbeth ehangach a draws i bywyd. A mae yna le i wella ar hynny, mae yna le i sicrhau bod y gynulleidfa bod ni'n derbyn yn fwy eang o ran cefndir, o ran incwm a bob dim. A eisiau gweld a trafod y ffyrdd gorau o fedru wneud hynny. Ond mae hefyd angen meddwl, mae be da ni'n neud a be mae theatr yn neud, y sioe ydy'r end game ar gyfer y sector yn gyffredinol, boed o'n theatr, boed o'n gerddoriaeth. Ar hyn o bryd, mae'n neud yn anaffordd da ni wedi bod yn gyfarwydd yn teimlo'n bell iawn i ffwrdd a mae angen sicrhau bod ni'n cyrraedd y pwynt lle da ni'n mynd i fod yn medru wneud yna unwaith eto, neu fel y Mali'n deud yn gyntaf, fydd y neb ar ôl yn gweithio yn y sector celfyddydol i fedru roi unrhyw beth ymlaen os yw hwn fel Arwel yn sôn yn rhywbeth ella fydd yn bodoli am 2-3 blynedd cerddorol heb bod yna nawdd ychwanegol yn dod i fewn a bod yna gefnogaeth ar draws y sector. Trwy'r gefnogaeth yna, a mae yn rhywbeth sydd wedi cael ei godi gan Llywodraeth Cymru ynghylch y 53 miliwn, bod yna amodau a canllawiau ynghlwm efo fo i edrych ar ffyrdd newydd o weithredu fel rhan o'r amod o dderbyn yr arian yma a gorfodi pobl ac annog bobl i edrych ar hynny wrth i nhw symud ymlaen tan bod nhw'n barod i weithredu'n iawn eto. Mai, wyt ti'n sôn yn gynt fel y gwaith i chi'n neud yn ysgolion, yn enwedig ysgolion plant difreintiedig, a fel mae gweithio gyda nhw yn maes creadigol yn codi hyder nhw yn ogystal â roi y profiad. Oes yna pethau gallwn ni wneud mwy ohono fe, gallwn ni wneud yn well, a sicrhau falle bod y profiad yma ddim yn just yn one-offs, ond bod ni'n sicrhau bod plant fel yna yn cael mynediad i'r fath o digwyddiadau a profiadau celfyddydol ehangach. Ie, wel, dwi'n meddwl bod o'n hynod bwysig bod pawb yng Nghymru yn cael yr unig fath o siawns, a so'n gret y pawb yn cael yr unig fath o siawns yn iaith Gymraeg hefyd, ti'n fed? Dwi'n meddwl y broblem dwi wedi gweld dros y blynyddoedd ydy ti'n dod i fyny fy syniad, ti'n datblygu syniad, fel oedd Arwel yn dweud, ti'n meddwl am rhywbeth am ddim, a wedyn ti'n trio cael yr momentum i gael pres amdano fo. A y broblem dwi wedi gweld ydy, unau bod hynna'n dod i ben ar ôl diwedd yr cash yna, neu bod yna rhywun arall yn cymryd y syniad a kind of datblygu fel ella wneud o'n waith. Felly beth sy'n ni'n licio weld ydy rhyw fath o gysondeb dod i fyny fo syniadau, cos dydyn nhw ddim yn syniadau pethau dwi'n gweithio fo a di datblygu, dydyn nhw'n yn rhywbeth hollol rocket science, maen nhw just yn mater o mynd i fewn a gweithio fo pobl a dangos faint o bwysig ydy cael ddau, a bod nhw actually'n gallu neud y pethau yma, ie? Cos dyna beth maen nhw'n meddwl, dyn nhw'n gallu neud, dyn nhw rioed wedi cael gwersi piano adre na gwersi gitar neu beth. Felly, ond maen nhw'n gallu neud o, maen nhw'n ffyrdd i allu neud o, a beth sy'n ni'n licio gweld ydy bod rhywbeth parhaiant i'r peth, dwi'n meddwl sydd yna i'r Cymraeg, o rhywbeth sydd yn gallu cario ymlaen a dim just arfod yn ôl 2-3 mis, da chi'n gwybod? Achos dydy hynna just ddim yn gweithio, mae just rhyw hits bach, da chi'n gwybod? Felly, sy'n ni'n licio just, a dwi'n mynd yn ôl, dwi'n mynd yn gallu siarad am yr cerddoriaeth, felly, a just mynd yn ôl i strwythyr a grassroots a just ail feddwl sydd mae bob dim yn cael i ariannu a lle maen nhw'n mynd, da chi'n gwybod? Diolch. Arwel, chi wedi dechrau sôn am adeiladu nôl yn well a beth gallwn ni wneud yn wahanol. Dwi'n amlwy gair ola am y sesiwn yma i chi. Wel, da ni fel sefydliadau celfyddydol, da ni'n croesawu be mae'r Llywodraeth yn ei alw fel rhywbeth o gytundeb celfyddydol. Mae hwn yn rhywbeth da ni yn ei wneud o beth bynnag. Fe allwn ni wella'n y ffordd da ni'n wneud o mewn modd strategol, ond da ni wedi arfer a gweithio fel oedd Mei yn sôn o ran gweithio gyda phlant mewn ardaloedd difreintiedig ar y naill llaw, mewn cartrefi gofal, da ni wedi bod yn gweithio efo pobl sydd yn diodda ddibyniaeth. Mae'r sector gelfyddol wedi arfer a gwneud y math yma o waith. Da ni ddim ofn y math yma o waith o gwbl. Da ni'n weld yn holl bwysig i'n gweledigaeth ni. Da ni eisiau bod
bod yn berthnasol, da ni eisiau cyrraedd bobl a gwneud gwahaniaeth i fywydau bobl. Mae yna duedd wedi bod yn y blynyddoedd dwytha, wrth gwrs, i geisio bod yn llai dibynnol ar nawdd cyhoeddus, a mae rhywun yn deall yn iawn pan bod hynny'n digwydd, achos wrth i arian cyhoeddus grebachu, yn amlwg mae sefydliadau eisiau gwneud hynny, ond mae hwnnw yn gallu arwain tuag at weithredu mewn modd mwy masnachol, ac fe alla hynny ddigwydd petai ni wedi cario ymlaen ar hyd y trywydd yma, falle bod hwn yn un o'r pethau da sydd wedi digwydd o ran Covid, bod o'n gyfle i ni falle ail-asesu hwnna a cael y balans yn iawn rhwng cyrraedd bobl, rhwng bod y celfyddyd yn cyrraedd pawb ac yn berthnasol i pawb, law yn llaw wrth gwrs, a bod yn gynaladwy'r dyfodol, felly yma nawdd cyhoeddus yn y cwestiwn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd, i pawb sydd wedi cymryd rhan, a diolch i chi yma hefyd am eich sylwadau ar y chat. Lot i drafod, sefyllfa hollol ansicr, dyn ni ddim yn gwybod beth sy'n mynd i digwydd, ond beth mae'r bydd rhaid i ni gyd wneud, a mae'n dyletswydd arno ni fel Pwyllgor Diwylliant yn y Senedd, yw sicrhau bod y trafodaeth yn parhau, a mae yna sawl neges cryf sydd wedi dod allan o'r sesiwn yma i fi. Un peth wrth gwrs yw bod ein sector celfyddydau yn bwysig i ni gyd, dyw e ddim yn rhywbeth ychwanegol, dyw e ddim yn sort of icing on the cake, mae fe'n rhan o'r cacen, a ran bwysig o'r cacen. A ffordd gallwn ni adeiladu nôl yn well ac yn fwy cynhwysfawr, a mae hynny'n rhywbeth i'w croesawu. Lot fwy i trafod, mae amser wedi hedfan gyda ni. Diolch yn fawr iawn, rwy'n hynod o ddiolchgar, a dyn ni'n cael lot o pobl yn dod mewn eto ar y chat yn gweud diolch i chi. Dyw'r sesiwn ma ddim wedi bod mor interactif a bydde fe os gallwn ni wneud e'n fyw, ond byddwn ni'n croesawu unrhyw un sydd yn gwrando a sydd â syniadau ynglyn â dyfodol y celfyddydau, beth dylwn ni fel Pwyllgor a bod yn wneud i graffu ar y llywodraeth a sicrhau bod yna cefnogaeth, ond nid jyst yn cefnogaeth, ond y cefnogaeth iawn sydd yn cyrraedd y llefydd iawn, sydd cyrraedd y grassroots, fel mae sawl o penelwyr wedi gweud. Os mae gyda chi syniadau, plis e-bostio ni, cyfrannu at y trafodaeth. Mae'n rhan o'n job ni fel Pwyllgor i sicrhau bod yna dyfodol ffyniannus, llwyddiannus, cyffrous i'r sector, a allai sicrhau chi bod ni'n mynd i wneud yn gorau glas. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd, a mae gofyn i'r pobl technegol i dod â'r sesiwn i ben. Byddwn ni gyd yn diflannu ar yr un pryd, so allai ddim gweud hwyl fawr i chi fel panelwyr yn unigol, ond dwi'n siŵr byddwn ni nôl ato chi i gofyn am fwy o barn o fwy o tystiolaeth fel dyn ni'n datblygu y gwaith bwysig yma. Hwyl fawr pawb.